Já, komið sæl. Ég ætli þessu myndbandi að fara aðeins yfir strengi eða strengja tagið í Python. Og skulum bara vinda okkur hérna úr command glugga inn í Python túlkin. Og við höfum hingað til að vera að vinna mikið með tölur og búltök og reyndar aðeins strengi líka og bara tökum dæmi. Ég get spurt hérna hvert er tagið á heiltölunni 1 og túlkurinn segir mér að þetta sé integer. Ég get spurt hvert er tagið á rauntölunni 3,14. Jú, það er float. Hvert er tagið á false? Það er bool. Og hvert er tagið á string eins og hello? Það er str eða string. Þetta er þessu helstu tögin sem við erum að vinna með og við ætlum að einblýna á þetta síðasta tag hérna, strengjatagið. Og við höfum vissulega verið að nota það hingað til í námskeiðinu. Við höfum mikið verið að lesa inn inntak frá notanda og gera eitthvað svona. Nömmu saman sem inputa eftir í number. Ups, þannig var ég ekki með sama. Svona átti þetta að vera. Og ég slæði inn 10 hér og þá getur ég sagt okkur hvert er tagið á nömm hérna. Jú, það er strengur. Vegna þess að inputfallið skilar ég mitt streng. En hvað er strengur í Python? Strengur er raunverulega ekkert annað en röð af stöfum. Við sjáum hérna eins og röðina hello. Þetta er það sem á ensku kallað sequence. Hello, how, e, l, l, o. Þetta er röð af einstökum stöfum. Og þetta er það sem heitir sequence tag í Python eða collection tag. Sequence tag er raunverulega undirtag í collection tagi. Og ef við munir kannski það sem við vorum að tala um í tengslum við forlykkjur, þá vorum við að ræða um range tagið sem er einmitt líka svona sequence tag. Og að þessu leyti er strengjatagið og range tagið sameiginlegt, hvort tveggja eru sequence stöð og ég get ítrað yfir þau. Það sem ensku kallað sem to iterate over. Og við kannski sjáum aðeins dæmi um það hérna á eftir. Það er kannski ágætt að nefna hérna að ég get notað smið sem heitir str til að búa til strengi. Ég get til dæmis gert þetta hér. Ef ég vil breyta tölu yfir í streng, þá getur notað str. Str af 3 er einmitt strengur en 3. Str af 3.14 er strengur en 3.14. Þannig str er svo kallaði smiður eða konstruktor sem að býr til streng út frá einhverju tagi sem að er ekki strengur. Þannig að string af heiltölu eða string str af rauntölu. Nú, svo má nefna hér að einstakir stafir eru geymdir í ákveðinu töflu í Python sem er UTF-8 stafatablan, UTF-8 stafasettið. Og sérhver stafur er raunverulega geymdur sem tala. Og talan samanstendur eða vísar í ákveðina stöðu í töflunni. Þannig að í UTF-8 töflunni sem þið getur skoðað í kennslubókinni í Appendix eða bara flettun upp á netinu, þá hefur sérhver stafur ákveðna stöðu í töflunni. Og til dæmis stafurinn A, ef ég segi orð af A, þá gefur það með 97. Þannig að litla A er nú með 97 í töflunni. Orð af stóra A er 65. Svo get ég farið hinalega, en ég get sagt hvaða karakter er númer 97? Það er litla einmitt. Hvaða karakter er númer 65? Það er stóra. En við getum notað föllin orð og C og R til þess að orð til þess að varpa tilteknum staf yfir í tölu í töflunni og C og R að varpa tölu yfir í tiltekinn staf. Nú, ef við tölum aðeins um vísun eða indexing í Python. Ég ætla að búa mér til hérna einhverja breytir sem heitir string og þessi stringur er svona, forrit. Ég get vísað í einstaka stafi í þessum string með því að nota það sem heitir einmitt vísun eða á ensku indexing.
Ég get sagt hvað string af 0. Jú, það einmitt fyrsta stakið í stringnum. String af 0 er stóra f-ið. Munið að í tölvunarfræði þá notum við oft 0-ta stakið sem fyrsta stakið. Það sama gildir hérna svona sequence tög í Python. Hvað þá string af 1? Jú, eðlilega o-ið. Og síðan þetta nota þetta sérstaka syntax eða málskipan í Python til þess að komast í síðasta stakið. Ég get sagt string af mínusi. Það er síðasta stakið. Það er ennur við hérna í forritun. Og string af mínus 2 er þá næst síðasta stakið. Þannig að þetta eru svokallegar vísanir í tiltekin stök í string. Og tengt því er það sem heitir slicing. Eða að finna svona sub-sequence eða hlutaröð. Og hérna getum við sagt, til að taka eitthvað dæmi, hvað string af, ef að segja, 3 og upp í 6. Þetta, ég ætla að slá endan hérna, sjá hvað kemur út. Hérna kemur rit. Sko, hvað þýðir þristinu hérna? Það er index eða vísu númer 3 sem er þá fjórði stafurinn, það ekki. 0, 1, 2, 3. Það er þetta R hérna, seinna R-ið. Og ég ætla að fá alla hlutröðina frá þessum stað og upp að sjötta. Það er síðan 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Er númer 6. Það er segja sjötti vísirinn, það þýðir sjöundi stafurinn. En hann er ekki, takk eftir því, hann er ekki með. Ef ég ætla að fá hann með, þá myndi ég þurfa að segja 3 upp í 7. Þá fæ ég rit 2. Þannig að til þess að fá svona hlutaröð, þá segir maður hvar maður ætlar að byrja og hvar maður endar, en endirinn er ekki með í hlutaröðinni. Nú, ég talaði um að þar sem að stöngjartagið væri sequence tag, þá væri hægt að ítra yfir það. One can iterate over, eins og sagt er á enskunni. Hvernig myndi ég gera það hérna í Python? Ég tökum dæmi bara, ég get sagt, þá getur notað forlykkjur, af því munið að forlykkjur eru mjög oft notað til þess að ítra yfir hluti. Ég get sagt for ch, sem stendur fyrir karakter hjá mér, in string. Ég ætla að ítra yfir þessa breytur sem heitir string, sem að munið eftir að inniheldur þennan string forritun hérna. Og í sérhverri ítrun ætla ég að prenta út stafinn. Þá sjáum við hvað að fæða hér. Einstaki stafir koma hér í sér línu. Því að prenta út sérhvert staf og með new line á milli. Þannig að þetta er svona dæmi það hvernig við myndum geta nota streng, eða hvernig við getum ítrað yfir streng við tilgreinum einhverja breytu sem ég kalla CH, getur sjálfur sig verið hvað sem er, en munið að það skiptir máli hvaða nöfn við gefum okkar breytum, þannig ég vil meina að þetta sé læsilegt, þannig að CH vegna þess að stendur fyrir karakter, segir notandarnum það að við sem að ítra yfir að sérhver gildi ítrun er stafur eða karakter, og svo inn í lykkjunum þá prentum við út sérhver karakter. Það sem að við höfum kannski ekki séð í þessu námskeiði hinga til, það er hinnar mismunandi strengja aðgerður. Eða við ætlum að þetta bara að kíkja á tvær strengja aðgerði núna. Og það eru plús og mínus. Það er hægt að beita, það fyrir ekki plús og sinnum. Þetta beita þessum tveimur aðgerðum á strengi alveg eins og það er hægt að beita þessum tveimur aðgerðum á tölur. Ég get sem sagt sagt, ég get nota plús þetta skeyta saman tveimur strengjum og sem ég eigi hérna string 2 og ég ætlum að gefa því gildi hvað ég var að segja skemmtileg svona og string uppalegi stringur með maður forrið nú get ég sagt hvað er string plús string 2 jú þá skeyt
hrindir Python saman þessum tveimur strengjum, forritun og skemmtileg, og þið sjáu að ég fæ þarna ekkert bil á milli, en það bað ég ekki neitt bil á milli. Ég bað bara það að þessum tveimur strengjum yrði skeytt saman. Ef ég vil bil á milli, þá gæti ég svo sem bara búið það sjálfu til hér, skeytt saman hérna þremur strengjum. Það er að segja, strengurinn sem inniheldur eitt bil, honum er skeytt saman við streng, fyrsta strengin, út og kemur þá forritun með einu bili, og niðurstöðuna því er skeytt saman við streng 2 sem er skemmtileg. Þá fæ ég forritun skemmtileg með einu bili á milli. Þannig að plusaðgerðin, þannig beitt á strengi, þýðir samskeyting, eða skeyta saman, concatenation á ensku. Nú, hin aðgerðin sem ég ætla að fara hér í er sinn. Hún virkar þannig að, já, hún stendur umlega fyrir endurtekningu, eða repetition. Þannig að ef ég tek til dæmis strengin A, takk ég eftir að þetta er það má líta á þetta sem stafin A, en það má líka líta á þetta sem strengin A sem inniheldur bara einn staf. Og ég ætla að margfalda með þremur. Skrítið að margfalda strengi, en margföldun í samhengi við streng þýðir bara endurtekning. Þannig að í þessu tilviki fekk ég 5 tilvik af A, fyrir getið 3 tilvik af A og núna fæ ég 5 tilvik af A. Nú eitt einkenni á strengjum er það að þeir eru það sem á ensku kallast immutable. Hvað þýðir það? Það þýðir það að þeir eru óbreytanlegir. Það er ekkert að breyta strengjum. Þannig að, sko, ef aftur kíkjum á þennan string sem er forritur hennar, ég get ekki breytt núna einstakum staf í forritun. Ég gat vissulega vísað í tiltekinn staf með því að fara hérna í string af 0 til dæmis sem að gaf mér f. En ég get ekki sett string af 0 saman sem k. Segjum ég vilji gera þetta, ég vilji breyta 0 stakinu stringum. Þá fæ ég villu frá túlkinum sem segir STR-object does not support item assignment. Það segja að það er ekki hægt að gefa tilteknu staki í streymnum gildi með svona gildisveiting, svona assignment. Og þá getur maður spurt nú hvernig ósköpunar ferði á því þá að breyta einhverjum streng. Já, ég verður raunverulega að búa til nýjan streng sem að inniheldur gamla strengin pluss einhverja breytingar á. Þannig að það sem ég get sagt er string 2 sama sem verður ég fara yfirskrifa raunverulega að gildi string 2 sem áður var hérna skemmtileg. String 2 er sama sem, ég ætla að láta fyrsta staki vera k og nú ætla ég að beita einmitt samskeytingu, concatenation, og restin í stringnum á að vera það sem er í string 1 á að byrja í 1, byrja í einum, sem þýðir það að ég er að fara að byrja í og einu hérna, af því að f er í nullta svæði, nullta staki. Og ég ætla að fara út og enda. Og til þess að fara út og enda, þá gæti ég sagt, er það ekki mínusi? Svona. Og spurt svo, hvað er string 2? Það er korritu. Já, ég hefði þurft að fara, takk eftir, þannig gerði ég villu mínusi þýðir að út að síðasta stafnum sem er n, en hann er ekki talin með. Hvernig fer ég þá að ég telja hann með? Já, ég get einfallega sleppt við að setja eitthvað hér inn. Einn tvípunktur ekki neitt þýðir frá einum og út restina. Sjáum þetta virkar. Það er string 2. Korrið. Þannig að nú fekk ég n-ni með og ég er búin að breyta nefnilega fyrsta stakinu hérna í k. En strengur, uppalegi strengurinn, hann er auðvitað óbreyttur, verður með þess að hann er immutable, það er ekkert að breyta honum. Þannig að þegar maður er að gera svona æfingar á strengjum og vill gera einhverja breytingar, þá þarf maður raunverulega að búa til aðra breytu, annan streng, til þess að halda utan um nýja strengjum. Það er ekki breytt fyrir streng. Þetta voru sem sagt svona þessar þekktu aðgerðir plús og sinnum á strengjum, en svo eru ýmsar aðrar aðgerðir sem að eru, má segja, fallakoll. Við sem kannski starta bara Visual Studio hérna.
og búum okkur bara til hérna nýja skrá. Test feitarlega. Sko, ef ég á mér string hérna, segjum að string er sama sem já, bara forritun. Já, höfum hann hérna lífstu forritun. Og ég segi núna hérna string punktur, líta punkt. Sjá hvað gerist hérna í Visual Studio. Ég fæ upp lista af ýmis konar aðgerðum sem ég get beitt á string. Og taki eftir því að Python veit það að þetta eru aðgerðunar sem til eru strengjum vegna þess að Python finnur út það að stringbreytan mín hérna er af taginu, sjáðu hérna, string er af taginu str. Hún veit það vegna þess að ég gaf því upp á skildi forritun sem er strengur. Þá fæ ég upp aðgerðir sem ég get beitt á strengi og það eru mjög margar og við höfum auðvitað engan tíma til þess að fara yfir þær allar. Ég ætla bara að gefa ykkur dæmi um string.upper. Sjáðu, hérna er aðgerð sem heitir upper. Ég þarf að segja svíi opna, svíi lokast vegna þess að þetta er svokallað fallakall sem er endur eitthvað sem við höfum eftir að tala um, en það er komið mjög bráðlega því. Og við skulum segja sem svo að ef við ekki bara prenta út hvað gerist þegar ég kalla á string upper. Svona, keyri þetta hérna í terminal og fæ forritun í stórum stöðum. Kemur ekki óvart, upper fallið skilar uppalega strengnum, skilar umlega nýjum streng, að því vegna þess að gera breyta uppalega strengnum, skila nýjum streng með það sem að búa er að setja hvern staf í hástaf. Nú annan dæmi væri hérna print string punktur hvað ég var að segja split hérna, hérna fall sem heitir split hvað ég var sko búin að gera það og sé það gerum þetta sjáum við hérna að ég fæ lista með strengnum forritum og ok, hvað, það er virðist ekki verið að splitta neinu það er vegna eins og það er ekkit space í uppalega strengnum ef ég breyti í þannig að setja eitt space í strengin eitt bil, keiri þetta núna þá sjáðu hvað gerist forritum splittast á space-inu þannig ég fæ tvo strengi og ég fæ þá inn í svokallan lista nú erum við ekki byrjað að tala lista en það er eitthvað sem kemur líka seinna. En ágætt samt er samt sem áður að átt að segja á því hvað split gerir. Split skila lista, svo sjáum við hérna, return a list of the words in the string using sep as the delimiter. Ég gefur reyndar ekki um neitt separator, það er by default eða space. Þannig að þið getið að leikið ykkur með því að skoða ýmis konar föll sem að tilheyra, sem hættir að beita á strengi. Eða þetta er ákveðna aðgerði sem er í formi falla. Það síðasta sem ég vildi nefna hérna eru svokallega formatstrengir og ég ætla bara mjög lítið í það, það er stuttlega í það, það er mikill umfjöllun það í bókinni og auðvitað á netinu. Það er bara að kynna fyrir ykkur konceptið. Segjum að ég ætla að skrifa hérna ákveðin streng. This is the first item. Setta það hérna, setta síðan slaufisvíi, opna slaufisvíi, lokast. This is the second. Slaufisvíi opna, slaufisvíi lokast. Nú, hvað er ég búin að gera hér? Ég er náttúrulega bara, þetta er bara strengur. Þetta er strengur sem inniheldur einhverja röð af stöfum, þetta er sequence. En að þetta er strengur, þá geti ég beitt hérna aðgerð sem heitir format. Ég ætla að formata þennan streng. Ég ætla að senda inn í formatskipununa töluna 1 og 2. Síðan ætla ég að segja líka væntar og sjá hvað gerist. Og við verðum þá, ég ætla að gefa þetta, gefa þessu, ef að segja bara nafni test. Test hér. Niðurstaðan kemur í þennan streng og svo skulum bara prenta hann út hér. Svona. Sjáu hvað gerist hér. This is the first item. It. This is the second, 2. 1 og 2 sem ég sendi inn í format er skipt
inn á, má segja, inn í slaufusvegana. Þetta eru svo kallar placeholders, þessi slaufusvegar, og í placeholderna er skotið parametrarum sem ég sendi inn í format. Ef ég breyti hérna, ég ætlum að setja inn bara hello hér. Þá fæ ég this is the first item, hello, this is the second, 2. Þannig að þetta er svona grundvallaratrið í formatstrengjum að það sem ég setti hér inni í gæsalappir er formatstrengur vegna þess að ég er með placeholdera í formi slaufusvega í honum og þá get ég beitt aðgerðinni format á strengin og sett þar inn þau gildi sem ég vil skjóta inn í þessa slaufusvega.